Ministériu Saúde identifika estudante 1500 resin malnutrisaun iha Baucau. Ministériu Saúde servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun realiza programa Kuidadus Saúde Primária, iha ne'ebé identifika estudante hamutuk 1500 resin malnutrisaun, ne'ebé kompostu husi Eskola Ensinu Báziku 29 iha munisípiu Baucau. Xefe Departamentu Ofisiál Programa Edukasaun Promosaun Saúde, Abraão Pinto hateten, objetivu programa Pakote Kuidadus Saúde Primária ne'e atu haree estudante sira-nia estatutu nutrisaun, inklui halo screening ba estudante sira-nia tilun, nehan no matan, inklui nia todan. Abraão hatutan rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu hadi'a menu merenda eskolár, tanba daudaun ne'e halo ona identifikasaun estudante barak mak malnutrisaun. Pezu menus, ho be ida menus grave, menus grave ne'e 603. 603, husi 6100. Agora sira ne'ebé pezu menus, tanba iha menus grave, no menus. Menus grave ne'e tanba ona ida malnutrisaun. Ne'e, ida moderadu mak ida menus ne'e, ne'e 933. Entaun, ho númeru ne'ebé boot, mil e tal, 1536. Ne'e tama ida moderadu ho malnutrisaun. Entaun, ita koko para tama liga ona ba merenda eskolár ne'ebé mak iha. Ami agora prepara hela para iha enkontru segunda mai, ami sei ko'alia mós ba iha diretór, inspetór da eskola, no mós diretór edukasaun, karik ohin ami hanoin dehan atu bá hasoru nu'usá, karik loraik ami ko'alia ho nu'usá para atu haree ita bele koko haree took kona-ba merenda eskolár ne'ebé ita implementa ne'e, no mós oinsá atu hadi'a ninia menu, tanba ami sei koordena ho mós parte nutrisaun para atu haree menu ne'ebé implementa iha eskola ne'e, tanba ita haree ida-ne'e ne'e termasuk grave. Entretantu, Koordenadór Ensinu Báziku Filiál Katóliku São Domingos Sávio, Feliciano dos Santos, hateten, sente kontente no agradese ba Ministériu Saúde, tanba bele halo identifikasaun ba estudante sira ne'ebé enfrenta moras malnutrisaun, atu nune'e fasil tuir prosesu aprendizajen ho di'ak. Saúde no husi doutora no doutór sira ne'ebé mai iha ne'e, atu nune'e bele fasilita labarik sira-nia saúde tinan kotuk-kotuk ne'e la iha. Maibé tinan ida-ne'e maka foin iha hala'o ida-ne'e, maibé iha pakote kona-ba saúde be primária nian ne'ebé mai eskola ida-ne'e, liuliu ajuda ba labarik sira-nia tilun, ba sira-nia nehan, ba ne'e katak matan atu haree, rona no ko'alia. Ne'ebé ha'u hanoin katak ida-ne'e fasilita di'ak liu ba labarik sira, atu nune'e labarik sira bele hatene di'ak liu husi profesór sira atu nune'e sira bele rona ne'e moos ka lae. Totál estudante ne'ebé tuir kuidadu saúde primária hamutuk 31.000 resin, kompostu husi Eskola Ensinu Báziku hamutuk 185, enkuantu estudante ne'ebé mak tuir ona kuidadu saúde primária hamutuk 7000 resin, kompostu husi eskola 29 iha munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.